Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Johnson, manipod iti Rehiyon Cordillera. Ngamsakbay na, intay man paibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Padilla ken Alindayo family iti San Mateo Isabela. Kakasinsin ko ijay Bangawilan La Union ken Ilocos Sur ken Antique ije Hong Kong from RD Padilla. Shout out kada Juliet Sugitan, Heidi Ti Oman ken Jasmine Rivera. Amin nakawork ko dito Rebisco Creamline La Union, Isoda Blake, Peter, Calvo, RJ, Mando, Sir Gigi, Jeff, Ilyong, Anthony, kastamot ni Wilson, Boyet, Marvin, Totong, Larry, Idol, Armel, Edward, Buding, Menmen, ken Makmak from Jerry Garcia ti Santa Fe, Agoo La Union. Bayaw ken biyanan ko di tagagabutan, Kawayan Isabela, Kalati kan Pasqua family, kastamot ni Ramon Zipagan di Kawayan Isabela ken Miriam Tamang from Bimbo Tamang. Nanay Arsenia Gakad dita Pangaskasan Sual Pangasinan ken asawak ani Joanna dita Sual Pangasinan from Rolly Kalina. Abelia family dita Alloy from Judith Tivarain. De la Cruz family Timokag Baggaw Cagayan. Advance happy birthday kadagiti anak ko Ada Miles Nicolette ken Maris Nika Concordia. Makablaawan pa iti De la Cruz Concordia ken Piano family ti Cagayan Valley. Nanay Mirna ken Tatay Roman from Maricel Concordia.
Aquino Nabalta kan Marso family di tanamnama Kabatuan Isabela from Corazon, Balaan. Makablaawan pa iti Guinness family ti San Juan, Ilagan Isabela from Lizelle, Guinness. Bulosan kan Ledda family ti Bulbulala, Balawan, La Union from William Bulosan. Valentin family ti Libertad, Abulog, Cagayan from Emmeline Bacnis. Anak ko ada Princess, PJ, kan Kia ti San Eugenio Aringay, especially ti Rosimo family from Monique Rosimo. Linlin Cortina, Maymay, Boyong, Rayleigh, Ishi kan Iya from April Atanasio. Tejada family, Mabasa family, kastamat ti Martina kan Melesio, ni Nanong kan Alpha Gisha Mabasa from Vinsky ti Singapore. Villaros Candelia family ti Gusing Santa Maria, Ilocos Sur kan Sumagi, Santa. Reynaldo, JC, Ayan, Jester kan Daisy Jen Jose ti Asinggan, Pangasinan from Josephine Jose. Shout out pa iti Gutierrez Pascual, Bautista, Lagmay kan Pastor family ti San Quintin, kan Prado family ti Umingan, Pangasinan from Mariel Gutierrez. Takang kan Valdez family ti Kalinawan Norte, kan Passion family, kastamot ni Jensen ti Andarayan from Mary Jane Takang. Rambowa ang Batali family, kastamot ni Nazarene, Angela, Armel, kan Tatay Jelly from Melanie. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Johnson. Dear Manang Emmy, naimbag na orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Saan pa nang pasablog ngam adu kami amaliwliwa ken makaad-adaw iti nabalitukan nga adal gapo iti programa yo. May saakmat anaayat adumdumnged kat adun dagiti na ipatangatang yung nga umarngi iti padas ko. May saakmat kadagiti sigod anayaw awan manang. Ilingad naklakuman itinagan a Johnson at tubo ti Cordillera. Siyak ti inauna kada kami nga agkakabsat. Gapo iti kinarigat ti panagbiag ni manang, nagsarder nga kiti panagadal ko iti high schoolak, tapno tulungak laangan dagiti dadakkel ko nga agtrabaho ken mangpaadal kadagiti kakabsat ko. Iti naganus pay laang nga edad ko manang, napilitanak nga imadayo iti pamilya, ket naisarungak iti probinsya ti Benguet, tapno agtrabaho iti pagminasan, ket makataggedak para iti pamilya. Rugyak man nga rod manang, ti agsalaysay. Agas mdeta. Talaga nabannog ka, Johnson. Ama? Makabannog tagtrabaho iti Minas? Ano slaeng? Sana bali tano makajakpat ka kat ado ti pilak mo. Sa bagay, pat nadamay pawit ko iti pamilya ka dyan lugar mi, ama. Wakas, ano ayang amin apin mana ka dyan lugar ayo kat emaka dito'y binggat. Narigat ngamin ti panagbiag mi, ama. Masapo lamang gedak tapno matulungak dagiti dadakkel ko. Ket mapaadal ko dagiti kakabsat ko. Oh, kastaya. Masapol nga ti anus Awan nga rodama. Kasta talaga no kayat ko ti makataggad. Nasaya at Johnson. Tumaay ka ito mong dagiti kapatadam. Aweson da ka sanaya. Para itan niya ngamin dayjay nga omong ama. Ken anya grupo dagiti kasadarak dayjay. Kung lo da kita agtutuba Cordilleran dagiti nang awis ka. Panggap da nga please ba ti kultula kan enot amalplipatan ngamin da kita agtutubo. Kasta ka di? Ulin. Mayat man no kumapang kakadakwada. Malaksin amaliwlewa ka. Ada pa'y pagpalabasam iti oras mo tapno ada pagin inanaam. Kalpasan ti trabaho medya usok.
Oh, kaya nga Johnson, kumusta di pa nakakapong mo kadi kiti agtutubo ditoy? Mayat mo tama, maliwliwak. Pasarada pagpalpalabasa kiti oras, kalpasan di trabaho ko di usok. Nasaya at ngalod no kasta. Nalayagat no kanang may masaka. May matmalaang no adda kiti magayam mo. Kunyarad ama, kan nasisingpot damat. Ay uwi nga. Nasisangpot dagat agtutubo ako dililan. Nalayang da makikadwa. Pud na day tama. Nakalkalo pa no talaga ang makasinangad mo idan. No umadalam pa di pa nagpapagayam yo. Kasta ka di ama? Wen. Eswa nasasaya at mata nagtungpal ka iti kunak makikapag kakadagati agtutubo dito lugar mi. Iti kasta kat malewlewa ka mo, Johnson. Nadlaw ka kat. Kanayon ka dumaray tunggal agum mo kami. Magustom ka di matlang dagiti mga gam. Medyo matikaw ak pailangan nga rod. Kasta ka di. May sakan ka dagiti man nalati grupo dagiti agtutubo. San ka di? Masansan ngagsala kayo iti na insiguda na sala. Tunggal agum mong tayo. Wen, pud na day ta. No kasta nga rod. Nalakalangan na maawatam dagiti pagsasaritaan tayo. Kung mga rod, ngam talaga nga dapay lang dagiti paset medyo matikaw ak. Kasayatan nga rod, nasumurot ka matiti maangay nga educational discussion. Educational discussion? Juan Johnson, iti nga min educational discussion, ikuyog da kayo iti sabali a lugar. Kas pangarigan ko mainjay bantay. Asidag iti nakaparswaan. Iti kasta, nalaklak ka ang maawatan nyo no anya ti kayat nga ipasimudaag ti educational discussion. Kasta ka di? Kasla agpasyar tayo? Juan Johnson, agpasyar tayo. Kagidan ti pa nagpasyar tayo, kat ti lecture may papaniti na ununag nga ideolohiya, arumbang la masurot, kan ipatungpal kumati gobyerno para itinananaya pa nagbaliw. Para itinalintagada na. Masapol ang ma-expose kayo iti kakastaabanag. Nonya ti gunam, sumurot ka iti maangay nga educational discussion ang maangay iti bantay. Adu kayo agtutubo. Karaman dagiti agtutubo, manipod Manila. Adda kadwami at taga syudad? Adda Johnson. Iso ka sa yata no sumurot ka. Masigurado ka maragsakan kay Jay. Nang runa ka ti bantay ti pakaangayan na. Ma-expose ka ni ti nakaparsuan. Ma-expose ka pa iti bagbagak nga ideolohiya. Nagado kami nga agpaisong agtutubo nga day ta dito'y bantay. Ken madlawa talaga at taga sa bala a lugar ti kaadwan. Gusto ti ko na dilakyan na nangaluwi kanya kasumurot dito'y. Ngam, anya nga tanga ideolohiya at ibagbagana. Sa bagay, sigurado ang maamuak tumot lang nga paman nga aglecture dan. Uray gayam ni ama, adamot dito'y. Kadwata mo't laeng. Kunak nung gagangay laari si Tenday di patad ni ama. Saan mo't gayam? Madlaw arara umunda ni ama dito'y. Kahit asawang day ta. Nangatulakit iti saad na iti dayto'y agrupo. Iso aris respect punda. Wow! Nagpintas mo itong dadya babae. Nakamamo ti rupa na. Kan madlaw anasingpat kan man nakigayam.
isutin madadaan ng mga asikaso kadagiti adda ditoy. Talaga nga amin kami akabarbaro asin mangpot ditoy kat kasarsarita na. Orayit no masidag ditoy. Iti kasta, maam-amok. Iti isusurot ko iti kabambantayan para iti kunada nga exposure, educational discussion kano anyapay manang Emmy, naamamok ni Elaine. Estudyante iti medisina iti may sa analatak nga universidad iti syudad ti Manila. Aklunat manang, ni Elaine ti ad-adda nagbalin arason, no apay akinayat ko tinagtalinaed iti kabambantayan, iti lasod ti 3 a bulan, para iti kunada nga immersion kuno. Ngem ti kinapudno na, kat may sagaya man dayja a propaganda, wenno addang dagiti makakanigid a grupo, tapno ma-brainwash kami. Kagiddan dagiti lecture, kas kadaan niya pa'y dita akita ti panangalilaw da kada kami. Ad-adamat a nagbalin kami anasingad kani Elaine. Agingga iti nadanon ti kanito, amasapol nga agsubli ni Elaine, ijay syudad ti Manila. Oh, Johnson, apay naliday ka? Madlaw iti langam. Gapo iti panagsublimon iti Manila, Elaine. Anya? Day tatag paiso. Maladingitan nak tagsublikan iti syudad ti Manila. Maladingitan nak tagin na dayutan. Si Kamat, saan aron bang agladingit ka, Johnson? Apay kumasaan. Ket kasi tinakunak. Agin na dayutan. Agsubli akto matlaang. Ha? Wen Johnson, agsubli akto matlaang. Mapanak iti Manila, tapno agalukuyak iti daduma pay nga agbalin akkamang ti grupo tayo. Sigurado ka, Elaine? Agsubli ka matlaan? Wen Johnson, ikarit dayta. Kat sapay la kuma, taaddakan tupay ditoy inton agsubli ak. Johnson, kalpasan dagat tinagbali na paras mo iti grupo. At saka disnodo ka na kumapang kada kami. Ama, panunuto man na imbag. Malaksi na makatulong ka nga mga laban iti kalbangan dagat iti kalyan. Sigurado nga ad-adan tupay amayasdag ka ni Elaine. Ha? O, di mo kunaan adi mo kayat nga ad-adang agsinikan kayo. Ni, apay kumadyak kayat ni ama? Kayat ko kayat ko launay. Wat lagayam. Kasi atan ngalud no agbalin kan anan anay akamang ti grupo. Iti akas takat malaksid nga agbalin kayo an nasyangad iti panagsubli dito ni Elaine. Makatulong ka pa'y kadagiti kaelian an napalalo ang mapalparegat gapo iti bulok ka sistema. Parikot ko lang di pamilya kama. Kasanong nga makatulong ako iti panagadal ti kapsat ko. No sana ko na makatagad di pagminasan. Iti ako mapanak na kamno kasi no ti panangisakit ti grupo. Ngamen, dakamen ti makaamu ang mga patulod iti abasto kan kwalta iti pamilya medya lugalyo. Ha? Agpaiso ama? William Johnson. Kasta ti panangisakit ti grupo iti pamilya ti tunggal miyembro. O anya? Mayat kan anan-anang agbali na kamang ti grupo. Wen ama? Umanugot akon.
Delikado da ito eh. Nagato dagiti militar na nakainkwentro mi. Saan mi mataninam nama makasalaw kami iti kabusor. At na napunta na kadwami. Delikado talaga. Nangruna kat ad-ado nga amang dagiti kabusor ngunda kami. Delikado da ito eh. Aglibas kayo! Aglibas kami kanun ko na ni ama. Rumbang lang. Ta sigurado may sagmak kami. No di kampay laglibas. Nakasubli kami niyagpaiso diti kuta. Ngamdua kadagiti kakadwa mi nagrubwat ditoy. Ti saan mi nakadwa nakasubli. Sigurado anay sagmakdan gapo iti enkwentro. Naimbaglangan tayo ti panaglibas mi. Kat naikagumaan mi pa'y anay ikuyog ti kadwa mi anang sugatan. Kudno nga idi damo. Kasta maragsakan na ka nagbalin anan anay akamang dito a grupo. Tamalaksin niya na makapanak iti nagduduma a lugar no adapag nami. Nakasursuro akpay ang nagaramat iti paltog. Nga iti panagriknakkat nang nayon iti kinalalakik. Ngam, iti kalabas. Tanda ni saan kami pa namangan. Gapo kadag iti saan anam namangan na pasamak. Nangruna no mapaengkwentro kami. Tijak mairusok. Iso tinasaksya ka pa ng kikil dagiti leader mi kadagiti nakakaasi nga umili di patad. Dagiti umili, ako nada arumbang asalakniban mi. Dagiti umili ako nada ngay sakit mi kontra iti kunada abulok a sistema ti gobyerno. Kadagiti amakit-kitak kabayatan di panaglabas ti aldaw. Inino tamalawlawag anak. Isa pa nagkunak. Kasayatan no sumina akon iti dayto a grupo sakbay amay sagmakak. Kirikat na. Sigurado asaan da kapalubusan. Kat no agpili takmat. Amangan no syakpay ti uluyan da. Iso a kasayatan no agliba sa klangan. Tapno makasina ako iti dayto a grupo. Sakbay amay sagmakak. Sumina ak lang. Ada si mangpot diti kutami. Ni Elaine. Nagsublin ni Elaine. Nagsublin. Desidido ak iding aglibas manang Emmy, tapno mapanawa kong tibiyag timay sa akabusor tilinteg. Talaga ngamin adjakon mairusok dagiti nasaksyak nga aramiden mi, tunggal sumalog kami iti patad. Tirigat na, isumatan ti panagsubli ni Elaine ijay kutami, kat adapay kakadwa na apasig abaro a recruit, anaggapumat laeng ijay syudad. Gapo iti kalla at panagsubli ni Elaine iti grupo, jakpay pinatuloy ti plano nga aglibas ken sumina. Tariming baw kanyak ti iliw ken gagar ko ang makadwak manen ni Elaine. Saan kami ang nakapagsarita adagos, apaman asimangpot ni Elaine, takanayon ngamin akadwana dagiti leader mi. Agingga adimteng matlaang ti kanito, ana ikanak iti gundaway a makisarita ken ni Elaine iti solo. Maraksakan akmat, tanadanon kapay dito'y kuta iti panagsublik, Johnson. Elaine? Dandani makatawan sakbay ang nakasubliak ditoy.
nga magyaman tada ka pailaan. Kat maragsakan akmat, tanaamwak ka ni ama, anaan-anay kagayaman akim mapeng iti grupo. Elaine, mamati ak niti panagsublim ti kuta. At ang desisyon mo may papaniti jaya kan kada ama. Sapay la ko man. Makaikadder nga kon Johnson. Naan-anay mo't ken ako mapengak iti grupo, taamok akasapulan da. Elaine? Si Mang Petak diti kuta, nga adadagiti nasugatan akakadwaga po iti enkwentro. Maaramat ko dito iti kabaalakas estudyante ti medisina. Iso naan-anayan ako mapengak iti grupo, tapno makatulong ak. Oh, apay akasla saan ka naragsak, Johnson? Di mo ka di kayat ti desisyon ko? Di mo kayat nga agkadwatan dito'y aging kat inggana? Di na kun kayat akadwa? Saan nga iti kasta, Elaine? Anya ko maaga po adyak kayat akadwa ka? Kayat ka akadwa, Elaine. Maragsa ka na, taag kadwatan. Johnson, adata hindi ti paraangan ti balayo. Nagasat ka, tanaikan ka iti gundaway amang sarungkar iti pamilyam. Wan nga rod, Elaine. Magagara na unay na makakita ka dakwada. Nangruna ka ni nanang. Alan, mapankan di ta balayo. Tada kami kadagiti kakadwata, agbantay kami ditoy. Da kami ti lookout. O sige, Elaine. Aganad kayo lang. Kandi ka agpadpadlaw. Narigatin. Ang mga nada makadlaw iti kinasya-sino tayo. Ang mga nukilat nga da mga report kada tayo kadagiti otoridad. Johnson, anak ko. Ay, Johnson. Naimbag ta nagsublikan, anak ko. Nanang. Agyaman na kiti Diyos, tawan gayam da ka sa napasamakan ka. Ha? Anya ti kahit yung asawon iti dayta na ibagayo, nanang. Kasano, kat sumagmamano at awanan nga awan damag mikan ka. Impagarup mi pa'y nga rudno at danda ka sa napasamakan ka. Nanang? Kinapudno na anak ko. Napanpay ti amam ijebengget. Sinapsapul na ka. Anya? Dayta ti agpaiso. Pinadas na tinagdamdamag iti ayan dagiti pagminasan ijay. Ngamdak sanggasa tawan tinamuan na may papankan ka. Kasta ka di, nanang? Manipod idin, nagdandanag kamin. Impagarup mi no na isagmakkan. Hanggang magtiyaman ang iti Diyos na si bibiyag kanak ko. Agyaman ako na iti Diyos. Nanang, damagik man lakada kayo. Ada ka di mauawat yung akwarta iti binulan? Kastamatan ti abastuyo? Ha? Ay, awan, anak ko. Anya? Kat kasano ko makaipawit ka kadak kami. No kalaat latan nga awan damag mikan ka, anak. Hanggang apay anadamag mo dayta? Awan, nanang. Awan. Ayan ni tatang. Ni ading ko. Napan nakitagad ni tatang mo. Ni mo ta ading mo.
Ada ije balay tibak nang akalugaran tayo. Makilablabada, taisupay ama inayon iti matmat gadan ti amam. No kasta, saanan niya agad adal ti kabsat ko? Saan anak? Tawan mo't pang paadal biken kuana. Amo mo't tirigat ti panagbiag tayo. Iso amanipod idi awanan ti pawit a mauray mi manipod ken ka. Nagsardeng moten a nagadal ti kabsat mo. Johnson, at damadmadlaw ko ken ka. Elaine, Makitam? Diyak pa'y laimbaga no anya ti madmadlaw ko ken ka? Ngam nagsan na ay kan iti naunag? Anya ti parikot, Johnson? Elaine, biddo ti pangadeng ta, anan-anay ako mapang iti dayti a grupo. Anya? Saan narumbang anan-anay akim mapang tayo iti dayti a grupo. Ngami, inuulbud ti amin nga inmula dayti isip tayo. Anya ka di tang ibagbagam, Johnson? Anya ka di ti mapaspasamakan ka? Elaine, saan apa nang isakit ka dagiti umili ti kang runaan nga aramidan ti grupo tayo? Da tayo mismo ti mangirururuman ka dagiti marigrigat nga umili. Anya? Napanagnagak amin ng dayti Elaine. Panggap ko idin taglibas ta sumina ako niti grupo. Ngam apag isumot day di pa nagsublim. Gapokon ka, nagtalin aladak pa lang iti grupo. Kat in kagumak at tinilmon ti amin asaan arumbang nga inaramid tayo. Ngam iti naduktalak edi si marungkarak edi lugar mi. Nakaikadeng ako na. Masapol asumina ako niti grupo. Ngam apay, anya amin tinaduktalam idi napantayo iji lugaryo. Inkari kanyak ni ama, at grupo tayon ti makaammo amang ipawit iti kwarta ket abasto iti pamilyak. Idi inalukod ak anan-anayan ako mapun kadakwada, kasaanak ket nga roda na makatrabaho pa iti pagminasan. Ngam naamwak nga awan gayam apulos tinaawat ti pamilyak. Iso analawag nga inalilaw daklaan. Ket gapoy ti dayta, ituloy kong ti sumina iti grupo. Ket pangaasim ta sumurot kan kanyak Elaine. Aglibastan. Suminatan iti dayta ang manangalilo a grupo. Sumurot kang kanyak, Elaine. Napalalo ti panangkombinsir ko ka ni Elaine nga aglibas kamin manang Emmy. Ngam natangken ti pangeddeng na nga agbati iti grupo, tamasapul kano dagiti kakadwami a masugatan iti inkwentro ti serbisyo na. Awan nga rod ti naaramidak manang no di ti aglibas nga agmay maysa, ket nagbaligi akmet. Idi damo, ingka gumaak ti naglemlemeng iti syudad ti Bagyo. Nang limlimo akpay tapno awan ti makailasin kanyak manang. Taamkek ano makamagdakdak iti pulis, ket itorturdak, akas iti inmula da iti panunot ko, idi inalukoy dak ako mapeng kadakwada. Agingga nga adda tinaamamok nga adayon akabagyan mi, amay sa apan nakabagi ti linteg, ket iso tinangipudnoak iti amin.
Inalukoy nakasumuko tapno mapagnumarak kano ti tulong nga ipaay ti gobyerno kadagiti kas kanyak. Agduadwa aki di damo, ngam gapota di naksinardengan aging gaan na alukoy nakasumuko, di taan na panagnakak ti kinapudno ti ibagbaga na kanyak at tulong manipod iti gobyerno. Iso nga itamanang, no pay jak masiguro anatalgedak kontra kadagiti sigod akakadwak, naragsakak mat nga agbibiyag iti den na ti ina ken kabsat ko. Madandanagan man maipapanken ni Elaine, anabati iti sidong dagiti manangan lilaw a grupo. Jak maaw-awanan iti namnama adumteng ti kanito, amawaknitan mo't tinakulaapan a panunot na, kat mariing iti kinapudno, nga awan tinasaya at amasakbayan na iti sidong dagiti manangan lilaw at tao. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Johnson. Johnson, pagayam ko, nasa umman tinagbanagam, dayawan kalatta, tanasapa anawaknitan ti panunot mo, apaman anakitam dagiti saan anasayaat nga aramid ti grupo akim mappengam. Noot-utuban anaimbag, talaga nga awan tinasaya at pagbanagan dagiti maalukoy da ako mappeng kadakwada. Tano mismon akakadwada, kat kabailan da nga alilawan, akas iti inaramid da ka. Sigurado nga rod anakarkaro pa iti kabailan da nga aramiden, kadagiti saan damat akakadwa. Iso asapay lakuma, tadagiti pakasaritaan akas iti padas mo, kat makatulong amang waknit iti panunot, dagiti agingga ita, kat bulsak paylaang iti kinapudno, anaalilaw dagiti makakanigid a grupo. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Pintu